Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 27 tarík, 9 mac, 2021, cómbar. RRT ttú aññí Muhámmod aijjar hóbor loiyóre házir óilam. Onorá Alekin Rok yá oinno hóbor ókkol dile 00880163224 7802 nombor ibát mazé WhatsApp or zoriya zanai faribá. Onorár awazoré héfazot gorá zaibou incáallah. Hóboror surhí. Terrorist Alekine ocánti gorér, tarár mukálefot asé dé hítarár femili ókkolór uore. Rohingya Woton Wafezit ICRC re aró torji di ham goríbar aros AK Abdul Momenor. Kutufalong rejistar kempottú hátiyar edde dhouliyai dóijje hókumotor adikari ókkole. Faní sára zagat notákon, atrafas bála noóde zagat gór nobándon, beelomi maincór thalot zindigi noguzaron hoóde hotá híyan elómdar ókkole buzí sinti hoiyé dé hotá. Ehón Rohingyar bútore ARSA buli hoi nam di tonzim uggúa uiththé dé híbat asé dé manúic namor háiwan híinottú elómor hañsa uñsa nai de nái, insániyotor bac gondó uddú nái. Eto boro jahél murkór thalot uggúa bála manúic zindigi gorá hoóde híyan becá-becí muckilor hotá. Bormar dalal ataiyar dagabazi edde zalemi hórkotoré siní faijjé dé kessú manúic asé dé híinoré ehón foijjonto mari félaibóllai, haçi félaibóllai kucíc ókkol gorédde asé. Bormar tabbe Alekinoré foóila foóila Rohingyar bálaillai uiththé buli buzí kessú manúic héçe góille dé asé. Mogor ahér Bormar dalal ataiyar dagabazi edde zalemi hórkotoré deikké dé kessú maincóre kotól gorí félaiyé dé asé. Ar kessú maincóre kempot táki nofare fán hálot banai félaiyé. Baki Alekinot asé dé manúic híin duniyait nuañçe dé dagabaz edde murkó ókkol e foijjonto terrorist Alekinot bazi asé. Héndilla terrorist Alekinor dóhabazi edde zulúmoré deikké dé Munná hoóde híbaye hé terrorist Alekinottú neeli aiyónor baade híbar fisáli accíl dé kessú manúic mair háiye. Héçe bútore Munnár femilir tin zon edde baáiror fañs zon sóo mut ancto zon maincóre 2020 salot IS or dheil Alekine mari félaiyé dé asé. Ehón basi asé dé tarár femilir uore zalem Alekinor dhaháit ókkole din bodin kisím kisímor torika loi dómki ókkol diyat asé. Goto giyói dé 25 tarík, 9 mac, 2021 or din házinna 7ta baijjé dé hétunot Kutufalong kempot asé dé Munnár femilir uore zalem Alekinor háiwan ókkol zaiyóre becá-becí ocánti ókkol goijjé. Ar góror cis ókkol loi íkka úikka mela mari báñgi félaiyé dé ó asé. Ahér maiyafuain edde gura bura manúic ókkoloré ó dómki ókkol diyé dé híyan zana giyé. Zodi cé Ataulla hoóde híte sóhi manúic óile goltiré hótom gorí sóhi rastár uore aái Rohingyaré cánti diya foré dé hotá. Ehón hítara golti goré dé híin dehái dóiya manúic ókkolór fisáli dóri zuban bon goríbar kucícot lagi táikke dé híyan Ataulla hoóde híba hoto boro dagabaz edde hoto boro zalem dé híyan híte nizoré nize sóbut dedde híyan buzói ókkole hoóiyoré aiyér. Bangladecót sáhara ói asé dé Rohingya rifuzi ókkol zaade nizor decót wafes zai fare fán Bormar hókumotoré dómilai Arkan raijjot mazé International Committee of the Red Cross hoóde ICRC re aró zuror sáte ham gorí zaibóllai Bangladecór bidec uzir AK Abdul Momene aros goijjé dé asé. AK Abdul Momene aró hoódde ki buli hoilé, ICRC ttú Borma hókumotor loi miliyóre Arkan raijjot mazé ham gorá foribóu, zaade honómikkattú rukawot noforé, yáto man moriyadar sáte Rohingya woton wafezir ham ahásán ói. Ar ICRC ttú ham yíanoré torji di gorí zaa foribóu, zaade ham yían thekcói bafe ói fare. E hotágin New Yorkot ICRCr zimmadaror lói Bangladecór bidec uzire boiçókot boiccé dé thaimot hoiyé buli Bangladecór bidec idarattú hoiyé dé mutafek hóborot mazé leikké. Ar Ruáingga ókkolóre Bangladecót sáhara di raikké dé híyanollá ICRCr presidente Bangladecór hókumot óite fablikor uore becá-becí cúkuriya goijjé dé asé. Ar hás gorí Bangladecór Prime Minister Cek Hasina uggúa insánor bútore insaniyot ola manúic dé híyan hoiyé. Rifuzi kemor zimmadarit asé dé fulis edde Teknafor nicár dabai rukíbar babote ham gorédde hókumotor adikari ókkole mili oparecon uggúa salai Kutufalong rejistar kemottú uggúa one shooter gun, sair raun guli edde 1000 fis WI dóri faijjé dé híyan hóborot mazé leikké. Goto hailla 26 tarike raitot 2 baijjé dé hétunot Kutufalong rejistar kemor F bolokor 64 nombor góror sála uggúar bútottu e cis sín faiyé. Mogor honó uggúa manúic greftar gorá no za dé híyano hóbor faa giyé. Ar guli edde WI inor babote kanuni karwai goríbar ham soler buli 14 nombor APBn fulisor zimmadar Naimul Hók hoó dé híbaye hoiyé dé mozin hóborot mazé leikké. Ehón aiyót decót óite Bangladecór kemot óite ze zagat óibouk, ziín Ruáinggar uore gobdari goróiya, zulúm goróiya, Ruáinggar nam hóraf goróiya zalem ókkol asé, híin beggún Bormar dalal ataiyar muriddi híyan fottí ekzon maincé zane dé hotá. Dhore bór ók, thiañr lalós ók, mamela yíanor babote honókiyaye hákikottán zahér nogoillé. Endilla WI edde sodor bodor hátiyaror ham iín haráttu táke dé híyan hom bicí beggúne zane dé hotá. Hétolla héndilla ham goróiya maincóttu dure tákibolla murobbi ókkole aros gorédde asé.